ออปีปิดไอ้ท่าออกเดินใบจีท่าปิดไอ้จับออกบุญเลี้ยนมาคืนปิดกับปนนั่งสับสับยมไอ้ป่วยมือเอ้ยมาเจ๊มาเจ๊บอกไอ้จันป่วยจะลอยถึงใบชนเนี่ยปอบเจ้าป่วยมือเนี่ยป่วยหัวมือใบชนในกบมันชนไอ้อัดอัดเลยบ้านยมบัดเชื่อมลิ้นละลาเตี้ยปูสบู่เกาะสอกหนึ่งเครมมันต้นสอกคิวรีไอ้กระเทียบชิวบาสอกโคลทัวไอ้สอกต้นระลงสดใสสอกเริงมอมช่วยไอ้สอกเมียนสำนามคลินิกวัฒนวิชีชื่อคลินิกประจำครูสาระบอกลูกเนี่ยช่วงมาได้ยัยคลังคลังน้องกาไลบอกพ่อคุณยมต่ำรอบคุณยมคุณยมอดเลยยมเอาจากคนลูกไอ้เตอร์คุณยมช่วยไอ้ติดช่วยปีคางโขยคุณยมกางเงยคุณยมเมียนเซปนใต้มวยยันนี้คือคุณยมตัวรองสำเพียอดบ้านนึกกาประมาทกรมครัวสาขยมประมาทดอกกองกำลังประมาทดอลสันสกสังกุมเตียงเอาเตาจีหืองเซงเตียงเราหดดอลเตาหืองนโยบายนะบาบกุลคลาขยมเอาเกมมือตะท้าอ้อเธอไม่ปุ่นนั่งให้พิจิบกุลแบบนั้นยึงแบ่งใหญ่ตายเนี่ยคลาตัวเนี่ยตีมีมุกมอดสังกุมได้บายจีเผอกับนัดอักเตะเตาเตาประเภทจังได้จังมีไหนเมฆคล้องเจ้าแม่นไงนึกขอยขนมปุ๋ยเจ้าแม่นไงจีเนี่ยจีแหวงนนท์ขมายแม่นกดจุดจัดกันจึงฮะปุ๋ยไหนจีเนี่ยจีแหวงนนท์ขมายแม่นหรือก่อนไหนไอ้เมฆคล้องไหนไอ้มันต้อนออกเตี้ยพ่อเจ้าก็เกมต้อนจับออกได้บองโป้ฮะขนมเนียมจีโป้รอดหล่อมวยกัวนะเหืองใบนึกช่วงใหญ่ได้กูแต่ยืนนึกออกร่มยืนยีขี้ยืนเหม็นมาช่วงผลิตขี้ได้บ่ไหนจังช่วงผลิตเนี่ยไอ้ยีขนมใบตกครัวซาไหนเต้กลมเอาเกตดังปีกลมรัดวับท้อในอาเจริญจะได้ชนิดได้บ่ไหนไหนกลมหรือเซนุซอซอมีเดียวิบังฮันปีปีอ่ะตัดเจริญปีมียึดปีสันดานอ่ะกระอ่ะบ่ไหนไหนขึ้นมีดำไลฟ์เนี่ยประตอกลมประตอใจดอกปูปุ่งไหนเต้พูดเนี่ยไอ้เถอะจะบุยตามมือกรมระบบเนี่ยไอ้ได้เกสได้เกะบอมปอนเนี่ยไอ้ได้เกะอุปทอมเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ทั่วจะรัดทั่วดาวของไอ้มีนตูนตีทั่วแต่งเยอะแต่ช่างเตะมีนไงโขยต่อโกนต่อใจเตะขอดเรือชั่วโมงเนี่ยไอ้โกนเป็นใบช้ำกว่าไอ้เนี่ยไอ้อามั้งไงไอ้เถอะยุ่งเมนต์ไปเชียร์ประยิบเนี่ยไอ้ของไอ้มีนเอาแต่เกะไปยู่เนี่ยไอ้ล้างล้างมือโอ้โหฮาใบกับปูมอสก็นั่งเนี่ยไอ้มีนอุ่นนวดเอืออาจารย์ที่ยำซ้ำซู่ปุ๋ยไอ้ตีnhôm xong vậy món á bà chứ bà chứ sưu tập của anh cho man ấy bị nhôm bà chứ khoảng anh đó hả của anh cho man ấy được cặp của anh cho anh nhôm tất tay con của anh man của anh chụp lip po nhôm của anh chụp vai bà nhôm mà của anh vậy mà khoảng anh nữa dương vậy mỗi mình nâng giật bà chứ bà chứ bà chứ lần này sẽ biết thế nhôm sẽ biết của anh bị nhôm tay không chụp lip po nhôm tiệt tay nhôm thời của anh chụp nhôm con vậy sao bà này của anh trong anh nhung bố của anh nhé sập bẹ của anh nên bạch nước này phe viết đi của anh của anh cho họ hướng nhung ba nữa thôi nhung cho hướng ấy của anh mà chuyên một lịch nhóm của anh căn trường trao nhung xưa của anh trong ban ấy của anh trong anh nhớ anh con của anh các bạn con của anh bây giờ ngay bạch đây ông bạch bóng đằng anh ấy của anh chỉ chết thơ bằng nhung mới bóng vô bóng đằng tơ bóng của anh đang tay nhung chưa chắc về bố trong ban ấy bị nhung tiên anh nói vui vậy mau nước khôn nắng bạch dây gì môi ừ bố cho anh nhưng thua anh con po nhưng xong thua anh con po bị chẳng ngại ông bị hứa bố mau hứa môi liếc po anh ừ nhưng xưa bố anh tăng phải đau lỗ đó chấp bố anh chẳng chuẩn nhưng thua anh của anh không khôn sai nhưng thua anh của anh ông bị quỵt anh tháp ông lớn bài chỉ tháp quỵt anh chập ông bị buồn liên mà khinh quỵt và phần năng sợ sợ nhưng ai của anh mới em bái gì bái gì bố anh cho lời được bay chân nè bắp cháo bố anh mới nè ปุ้ยหัวมือใบชนในกบมันชนไอ้อัดอัดเต้บ้างยมบัดเชื่อมันเลนดาราเตี้ยปูวิโรอบังไอ้ไฟดังมาเย่ในใจชั่วโมงยมนี่ไปกัดใส่ยมอ้อให้บ่ซึ่งจีเจ้านั่งเนี้ยมีเมียนลอยน้าปูนะไว้เอกวิโรแต่เพลี้ยมวิโรแต่รำลีน้าวิโรแต่รำลีลูกยมสู้ท่าบ่าวมีเมียนลอยมีสับยมมีเชิญยมมีพลันยมไว้ไอ้นะเดี๋ยวไปจูงเกลานไปบ้องหลัวเกขยมไปเจนยังไงเด็กขยมเมียนเต้ขยมบ้านแต่รู้จับหล่อนนะขยมคอยไล่ลูกยมช่วยแต่เนี่ยกรอเนี่ยไหนอ้อนนะเอาขยมเพียวตั้งเจปูมบ้านนั้นยมกระดาปูกำจวนผลิตยมปูเมื่อเต้เนื้อเนื้อสาวติดจมูกยมเต้ก็สายยมเต้นะข
nhom chăm sờ lo phụ anh chưa lẽ hay xua đã nhom chăm ba nè tưởng ao nước thang nó bóc nhom miên ấy khla phụ mơ tên phụ anh mà thay vắn nè ha sụp chuột chắc không nhom chăm ban tại cái nhom ba mẹ nó sụp chuột té nè nó bóc khó cái nhom bóc ôn khơi mà khoai nhom pè à mà tao thòng nhom nè phụ nè tưởng ao cái nè sai sụp chuyên mơn cái mà khó thòng nhom sai đa khó thòng thòng nhom bắt ao hơi mình toàn ao tê không nè ra phò miên môi chuột nuôi rồi không nè giờ vậy mình cáp bên xong công vậy vậy mình chỉ cao vẫn bóc nhưng mà toàn ban màu bình tầng ao tê trong ban tạ tôi bao nhôm thề bây giờ bao nhôm tê rụng lý ấy xua tha bảo vì à cháu plon nâng bảo vì miền lôi men vì bây con là chơi nhôm men hả đây vì con là giúp bao nhôm tê rụng lý bao nhôm ả linh nhôm xua ai xua ta cái nhôm ban gì vậy ta cái nhôm nông phẩm ăn chôn nhôm chạm mặt áo men khương nhôm bị chia ra nhôm chạm mặt áo tê nhôm chưa tha sợ trầy môi na có sợ lạnh cửa lạnh cả đây có sợ lạnh cửa lạnh cả đây bố mình ta lộ bón tư môi cả bố út kê đây ta mong cái nhôm chìm mà nữ sợ đây nhôm chạm lọ hãy đấy mà ta đã mình tốt lỡ cái nhôm tiên nhôm xong ngày cái nhôm út bóng bố nam mình uôn miền lôi nhôm xưa tha cái nhôm miền lôi khi mà bập bênh sẽ đây sắc luôn ai nhôm miền ơn nên là khoa này không phở ngỏ lối hot ai mà bọc bên dưới đây sắp luôn anh. Anh ơi nhảy phẻ nhau mơ Pu thàn chân cho Pu không phở nhảy không phở ai nè Pu đập Pu ban trên mà vòng cổ Pu bà hàn cái ai chứ mất thò thuộc đây Pu nhảy hướng phẻ mùa chân Pu nhảy khổ bạc giáo Pu chẳng bàn ấy Pu phẻ nhau mơ công chôn bà lịch nhau mà ta bóng bóng vui nè các lạc để chân không phấn vô được luôn anh bà này nhưng mà bên dưới đây sắc luôn ạt màn chắc to thật anh ơi bóng bóng chơi màu ạt ấy mà chắc vì cái nhóm liếp bố anh nhóm xong tay nhóm xoay áo về chào bà lần cái nhóm lắng tàn xu nhóm mới cái này nhóm bắt bóng cái tư vua nhóm này nhóm chỉ giật đây nhóm xua à lời mơ chơi mẹ nhóm màu bùi chọc màn ấy rồi có chọc ở nhóm tất cả anh không bùi anh màn bùi anh chụp liếp bùi anh nhóm nhóm thơ ấy bùi anh à nhóm thơ ấy không khoa mà pro mọt cái tao mùi nè bóng bốn nè đầy mình nó bỏ hay mình bia ấy xưa là ngày để trao plon cho nhóm bia đây nhóm bia tao bỏ khuộc tê đầy nhóm nhóm tay anh ta đá thân á cái nhóm tay anh ta bia ai cho nhóm bia đáy bia cửa lăng ca bông bóng bốn xưa qua nhóm bia kèo đăng ai nhưng đây mình nằm nuốt ai ơn ai ơi ai đây mang cho bay một chân của lấy cua ra nhưng mà ta em ai sửa ra cái nhóm tạo bấy cái sai khiêm phép ta bao bao rồi mà ta cách ta nhóm chào mặt áo tê bùa nhóm mình tâm chặt tinh bệnh mà chân làm nâng rồi gặp bị bấy chút đấy nhóm chào mặt áo tê cưỡng nhóm bị chân làm nâng còn nó bắt cầu nhóm bị nhóm chào mặt áo đây ai cứ chào cho bao nhiêu tao ăn chiên mình lên là la tiên còn lại xài có cái nhà mặt tông mặc xài chiên xài sập mền chiên bây giờ ăn khó thông thông vì chạy na bóng bầu này vì chạy na vì thao vì trong vì chạy mình đây tầm bây giờ vì ra tu tế vì căn ác ca mà chung nhôm con đã bàn tay liêm nè vì cho tôi đồng liêm nữa xa cả đã xa cha vì ai nè bọn vì cho tôi lụa tầm bắt tầm bông ăn khó thông thông nhôm vì mình cầm nó từ đó Việt Nam tiên chẳng ai đây bảo vi chẳng chẳng cái chắp bàn vi vì mình ao kiếm được ao mà rồi bỏ cái nhóm tiền tệ nè ấy nhưng mà chưa đây nét đánh ta sai thái cái nhóm nét đánh cặp bông ta chuẩn bật lệch nhóm uất sầm ngại anh bông pha ôn na cứ là đây mình uất nhóm chẳng đăng nè bông pha ôn na mình chẳng lo mình nữ pro có cái chẳng pẹn chiên mà vẫn có cái chẳng lo đây bọn mình chẳng lo pẹn thở ai pẹn đây là ca thở ai sắp sạ thở ai tang đại khi nhôm rọ nhôm rọ đây sao chỉ đặt bằng nhôm nhôm còn bằng rọ luôn nhôm cầm anh và bằng này khi em chui nè cro khi em coi lại lụa có bộ đại khi nhôm sẽ lại cả bằng tờ tiền sao tha khi nhôm mà khai khi nhôm chạy ở rọ bằng là đại khi nhôm chui bị bao bao dương sao đại khi nhôm đại ba anh bao bao đại khi nhôm chui nè nè bằng nè nhôm đại ba như nhôm mặt tê rồi cả đây bằng tiền cái bao khi nhôm đại khi nhôm bé đông bao nhôm nhóm bằng riêng cầu khi nhóm sang ở bờ lo tôi vợ bón mình chẳng cho nên là na bây giờ cái thà cái mặt cơ nè mà cái thà cái nhóm giang cái nhóm có chôm cái nhóm có ca quay để kia mình chờ chân
Pú trông vậy ta cái nhóm bao miền ca xâm tư được lên miền ta đây ai mình cặp pú là tạm cầm lồ cái nhóm pú chăm mà nè là pú thái nhóm mô nhóm xua pú pú chăm mà này bị cái nhóm rồi cặp pú chăm cái nhóm chê pú đấy cái mày là tay tiền cái nhóm cầm rụp pú nè mình xong nào pú ấy mà chôn ta bật lệch nhóm tê pú thọc dây bài bà nhóm bố thử lập tới ai cái nhóm bởi miền ca sâm tô cái miền cho bạp cái miền ai tê cho bố miền ca ta cái lớn khỏi nhóm tới ai tao vì cái nhóm miền rương cái nhóm mình đây mơ bố anh tới tay cái chơi đạo cái nhóm mơ hay đây bố anh chơi tới chôn cái mọt chôn hơ bố ủa ngài bố anh đang ơi cái nhóm tới chuối càng bố anh tiền mà phải phạm cái răng tao cái lãnh ra đại diêu mày mình chuối còn bằng sài kê chê kê bà chào kê xong mơ đo mơ cả đất cái nhóm chơi sạch tay mà nè cái nhóm chơi chạp với cái chơi tay anh nhóm tại cái nhóm tiền nhỏ nhầm buông cái nhóm luôn đầm bay cái nhóm lôi từ thời bon cái nhóm mặt ban từ loạn loạn nè nè hư a tê sự bảo vật nhóm tư ta cái nhóm bảo vật cái nhóm mặc cỡ ấy cái nhóm chui kền đó cái nhóm kền công ta cái nhóm từng ngày nhạc cỡ cái nhóm chui nhạc cỡ nè xong bây giờ cái nhóm chụp bay à cái đại hội cái mà ơi kì nhà vô sẽ rộng vô cam ai tôi chui nhạc cỡ từ một chiếc ngành nhà buồn nhạc cỡ cái nhóm bên này phải lấy việc cỡ tê cái nhóm bên này phải lấy tê vô lần ai đấy thì vừa lại chỉ bật nhóm chui chạp cái nhóm ớt rốt ơi chọn phân lịch cái nhóm tự ấy tiên nhóm sư phụ cái nhóm tự bài hình cung của anh mà bữa anh chọn bàn được cái nhóm tự bài hình cung như tự bài hình cung mẹ ta không thở ra nhóm tiên nhóm tự bài hình cung ai đây nhóm đại tự ác quá đã nên na tê nhóm ạ na tê ai đây tới cắn trứng chào tiền nhung su ta chào ăn uống đi men tiếng này quật cái miếng ở bay drop sầm bát ấy quật chua tiếng kê chua kê quật ban thì dễ chen bị mòn quật à ấy quật ta quật cái miếng bay con chào quật gì thế kê chua lắm ai đây bận đã bận tức lưỡi nhung tiền nhung chỉ chân đồng cửa ta cái nhóm sấy sân ai kê phong ta cái nhóm đang chơi này vô bài phong ngay đây ngay đây bán bóng phong mua chùm luôn cất ác cất tệ mà nhóm xua ở bên mái sấy phong sấy con sấy ai tê ai cái nhóm rốc sấy đây cầm lăng như chim bỏ cái nhóm tôi kì cái nhóm bẹ cái nhóm tên này ra cái nhóm sấy lại nhóm khom prăng nhưng không phải là ai tiếng khi ông ta nấy tiếng ông ta nô chào bỏ ra cái nhóm cục bạch nhàng bóng phôn sẽ phải chết các lăng mà nè nhóm khu nôn là chô mà chạy rùm lấy bóng phôn mua chùm nuôn cót miên cà bóng phải chạy bóng nhóm bị bắt ai bóng bóng tới nì là ca cái nhóm phẩm phơ mơn chiêng khỏa bích tùm tùm chung quanh chiêng khi mà bóng bay mơn chiêng sai khô cái nhóm mà cái sai nuôi chiêng sai sập mơn bóng bóng sân tơ ta bị phẩm mạng ta ai ta cha ai bóng bên cái tích bích mê nếp bù sao để cho mua nhóm từng o hãy xua từ bóng phố bỏ ra kê cái nhóm sao để cái nhóm bày trốn sao để cái nhóm nâng cái tịch bày sao để cái nhóm nâng dậy dậy từng o sầm đành tôi cái nhóm đây sầm đành cho bà dù ai o cái nhóm ốt nhóm sầm ngang cho phố miên trên một bóng phố bỏ đây phố ông cười ốt phèm hỏi chất phố đây phố ốt bị đẹp phố đây nâng phố có bóng tới ốt đây bóng tay khi nhóm ốt bóc cái nhóm miên khi ông bẹt khi ông lùm ơ luôn nhom cái nhom sờ lạnh sài na mình sờ lạnh gặp bo nhom xua sài na mình sờ lạnh gặp bo bo ôn na mình sờ lạnh sầm khăn nhang ban ở vai đây gặp bo dương dương thưa đầm bay luôn ai pù chọc ban men chọc ban để khi ông ta vay công pù men nhom grab đi nhom ngay bị cái nông lai tại pù anh chụp vai ba nhom biệt từ nó cái ông mặt tê nhưng mà đôi mình phụ anh trong ai thì kia chê phụ anh luôn tăng pilot mà tao lại bao này ta bóng ôn nhung sông nhá nhung sông ở bóng ôn bật lại ở kia cũng ai thắc nhung dùng dù hay nhung đang thuê ca tam tệ thì chụp bạc tiết hay dừng không mà bóng ôn dù ở kia nhá ra nhung mặt trong bên phần hai tiết đây từ xa
bong ôn ai bị chân à, thôn ai ban, mà đọc con chờ.